Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Zion Tlaichhunin itel velo cholo di zun ti hla sakha gitara Perhdan kan zir hawang o helai ke po hi third fret a karon vuanga a standard ta chun A sharp in la a B flat pon ti thaw mo lak na kha chon heta khatia vazom khanim heta minor ta khawta kha chu al ahardon wangin G hian karon la le menga asang an C at 9 kan hang o minor a E minor 7 aniama D chuan A minor hi kan hang tel bukang o chuan ti hian kan strumming o ti khan a strumming pattern a pumpui tur chu down down up down up down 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 up kha kan hmanga kan phelang o G a down down kan tianga E minor kan lu chi a khan up down up down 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 up ti khana kalang o down down up down up down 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 up C a down down D up down up down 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 up ti khana strumming pattern chu kal chuak ve kang o na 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 khatia strum khani mai a ala nei ne she thiam le zual nan karam play rem lenga uluk da vin lo ngai thale don ne